Okay. Salve de spectatores. Gaudio vos non recitans, sed loquens adire, cum Stefano. Salvete. Dic quae so ubisimus et explana omnia. Nun faesumus, nun faesumus. Un claculum, quem videtis, et burrim, et sylvam, et omnia, et insectos, prodolor. Et lucertas. Et lacerta, et sunt lacerta, et sunt lacerta, quas fortasse non videtis, est antiquus pagus, media etatis, qui pagus digitur esse Pompei media etatis, et Victorius Garbi, criticus artis celeberrimus, dixit eum esse hortum pulcherrimum Europa et totius, et fortasse mundi. Et pagus in media etate fuit, et populus liquit cum pagum media etate, itaque pagus idem mansit per tota saecula, hac de causa media etatis Pompei vocatur. Gratias! Valete!